E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sñiawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsñiaw cha phi toh hei yatoh wa ki jingkylli wa ka yi ka ne u yi u u Myntri Rangbah wa mahajon tam ha India, wei u yi u ne ka yi ka ka Myntri Rangbah wa duna spah tam ha India. Wei hawa kamtæ u Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya yong i u Conrad Sangma, u wa katwon man u hei boon spah hapoh ka ri India waroh kawi. Tæ ton ap i ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sñiawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Katkam ki jingkheiñ kiwa da yoh da ka Association for Democratic Reform, na ki affidavit yong ki Myntri Rangbah ki jylla ka ri India heipor election, u Myntri Rangbah ka jylla Andhra Pradesh u Jagan Mohan Reddy, u wa 46 snem i rta, u wa na ka party Yuvajana Shramika Rythu Congress Party, da man u u Myntri Rangbah wa mahajon ne wa boon spah tam ha ri India, hei wa ki total asset yong u wa kynthup kam ki kari, ki thaw ki bhaw, ki yung ki sem, ka poisa, wa kiwi kiwi de, da chongdor ki haduh 510 klur tyngka, iwa mut ymtoh iwa ke. U wa man wa ar wan toh u Myntri Rangbah ka jylla Arunachal Pradesh u Pema Khandu, u wa dang 39 snem i rta, u wa na ka party BJP, hei wa waroh ki asset yong u wa kynthup ya ki kari, ki thaw ki bhaw, ki yung ki sem, wa ka poisa, da chongdor ki haduh 163 klur tyngka. U wa man wa le wan toh u Myntri Rangbah ka jylla Odisha u Naveen Patnaik, u wa la 72 snem i rta, u wa na ka party Biju Janata Dal, u wa da em waroh haduh 63 klur tyngka ki total asset, wa kynthup ya ki kari, ki thaw ki bhaw, ki yung ki sem, wa ka poisa. U wa man wa soo wan toh u Myntri Rangbah ka jylla Nagaland u Neiphiu Rio, u wa 72 snem i rta, u wa na ka party Nationalist Democratic Progressive Party, u wa da em waroh haduh 46 klur tyngka ki total asset, wa kynthup ya ki kari, ki thaw ki bhaw, ki yung ki sem, ka poisa, wa kiwi kiwi de. U wa san wan toh u Myntri Rangbah ka jylla Puducherry u N Rangasamy, u wa 70 snem i rta, u wa na ka party All India NR Congress, u wa da em waroh haduh 38 klur tyngka ki total asset, wa kynthup ya ka poisa, ki thaw ki bhaw, ki yung ki sem, ki kari, wa kiwi kiwi de. U wa man wa ynru wan toh u Myntri Rangbah ka jylla Telangana, u K Chandrasekhar Rao, u wa 64 snem i rta, u wa na ka party Bharat Rashtra Samithi, u wa da em waroh haduh 23 klur tyngka ki total asset, wa kynthup ya ki kari, ki thaw ki bhaw, ki yung ki sem, ka poisa, wa kiwi kiwi de. U wa man wa ynñiaw wan toh u Myntri Rangbah ka jylla Chhattisgarh u Bhupesh Baghel, u wa 58 snem i rta, u wa na ka party Indian National Congress, u wa da em total asset waroh haduh 23 klur tyngka, wa kynthup ya ka poisa, ki kari, ki thaw ki bhaw, ki yung ki sem, wa kiwi kiwi de. U wa man wa phra wan toh u Myntri Rangbah ka jylla Assam u Himanta Biswa Sarma, u wa 52 snem i rta, u wa na ka party BJP, u wa da em waroh haduh 17 klur tyngka ki total asset, wa kynthup ya ka poisa, ki yung ki sem, ki thaw ki bhaw, ki kari, wa kiwi kiwi de. Katwa u Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya yong i u Conrad K Sangma, u wa 44 snem i rta, u wa na ka party NPP, na ki 30 ngut ki Myntri Rangbah ki jylla wa phær wa phær yong ka ri India yong i, da man u u wa khyndai, wei waroh ki total asset yong u naduh ka poisa, ki thaw ki bhaw, ki yung ki sem, ki kari wa kiwi kiwi de, da chongdor ki haduh 15 klur tyngka. Kamtæ na kani ka jingkheiñ da yoo iwa na ki 30 ngut ki Myntri Rangbah ki jylla ka ri India kiwa katni, 29 ngut toh kiwa chong klur, tangwa du ka Myntri Rangbah ka jylla West Bengal hi kawa ym em u chong klur. Ka Myntri Rangbah yong ka jylla West Bengal toh ka Mamata Banerjee, kawa 68 snem i rta, kawa na ka party All India Trinamool Congress ne TMC, kawa em waroh du 15 lak tyngka hi ki total asset, wa kynthup ya ki yung ki sem, ki thaw ki bhaw, ki kari, ka poisa, wa kiwi kiwi de. Kamtæ da man ko kawa duna spah tam na waroh ki Myntri Rangbah ki jylla wa phær wa phær wa em hapoh ka ri India.